Walka. Walka do końca. Nie boi się tylko idiota! 300, stary, to w ogóle 300 powinno być zawsze, bo to się zupełnie inaczej jeździ. Nie ma tak, że on tylko przymuli, kurwa, gdzieś na dole. Jak przymuli, to pojedzie mułem do góry. Ale pojedzie mułem, dołem. rozumiesz? No. A 200 czy z gazkiem. No. Mam. O, uratował! Myśliwy teraz jedzie. To jest nasze wyzwanie. Łamany podjazd z rowkiem na środku, o tam. I od nowa. A, walczy, aj. Niestety nie dziś. Playboy. Tylko że... Ale jakim dołem, tak wiesz, już... Ale elegancko, a ja już nie mam siły. Serio? Już mnie nosi, kurwa, skończyła się kondycja.
boku, tak to wszystko lajtowo wygląda. Ale będzie rzeźnia! Ale zawsze jak będzie burza teraz, to Jak będzie waliło piorunami po drzewach, to będzie ciekawie. no nie stójmy tu pod tymi dziurami, No. kurwa, tymi motorami. Ale leje. Nie wiem, czy widzicie, ale nogi deszcz. A my zapierdzielamy po górach się do wszystkich. Palimy chwilę. Dawaj, Przemu!